Takk. Góðan dag. Gaman að vera með ykkur í dag og takk fyrir að bjóða okkur. Það er gaman að hafa tækifæri til að segja frá sýn atvinnurekandans og mér langar aðeins að segja ykkur örstutt frá okkur í Orkuveitunni og ég kannski okkar sýn á því að fjölbreyttu vinnustæður er vissulega mun betri vinnustæður. Örstutt um okkur. Orkuveitu samstæðan, þetta eru fjögur fyrirtæki. Móðurfélagið er Orkuveita Reykjavíkur og dótturfyrirtækin eru þrjú. Það er Orka náttúrunar sem að framleiðir og selur heitt vatn og rafmagn. Veitur sem er stærsta veitufyrirtæki landsins, fær okkur heitt og kalt vatn, rafmagn og fráveituna. Og svo er Gagnaveita Reykjavíkur sem er með ljósleiðarinn og er að veita ekki rafmagni heldur gögnum interneti. Hjá samstæðinni eru við 550 sem starfa þar. Kynjaskiptingin er ekki jöfn. Það hallar á konur, töluvert fleiri karlar í orkugeiranum. Það er svona cirka 70-30% skipting. Einnig er lífaldur svona talsvert hár hjá samstæðinni. Það hefur þó verið að fjölga undanfari töluvert í aldurshópnum 30-39 ára. En við erum með háan lífaldur hjá okkur. Störfin eru líka, ég held mér leiðist að segja, að heilt yfir frekar einsleitt. Við erum með mjög mikið af iðnaðarfólki og þar töluvert fleiri karla en konur. Og eins og í hópi sérfræðinga, þar er þetta svona upp í hópa verkfræðingar. Eins og ef maður skoðar hérna orðaskí yfir þá menntun og þann bakgrunn sem okkar fólk er með, þá er þetta rafvirkjun, aðra faggreinar, vélvirkjun, pípulagnir og svo hérna nokkrar mismunandi gerðir verkfræði og viðskiptafræði. Þannig að heilt yfir, ef maður er nú alveg heiðarlegur, þá er þetta ekkert neitt ofur fjölbreyttur hópur. Hins vegar er það þannig að á næstu árum þá munu tæplega 50 manns hætt á störfum á næstu 5-6 árum og það er auðvitað gríðarlega áskorun í því. Við þurfum að huga vel að því hvernig við stöndum að yfirfærslu þekkingar, þetta er mjög verðmætt þekking þarna að baki sem að er á leiðinu út. Það er líka tækifæri í því að við vitum að við munum þurfa að fjölga í starfshópnum og þar höfum við tækifæri því að hugsa hlutina upp á nýtt. Það er ekki endilega að við þurfum að ráða nákvæmlega einstakling sem að fer. Þannig er tækifæri til að hugsa upp á nýtt hvaða bakgrunni er það sem gagnast í þessum störfum og verkefnum. Og við trúum því og rannsóknir styðja það að fjölbreyttur vinnustæður er betri vinnustæður og við finnum þetta, við höfum verið að vinna því undanfarið að auka fjölbreytni í hópunum og maður finnur það að þegar ólíkt fólk kemur saman, það er gagnaði. Það kemur öðruvísi kraftur við það að fá ólík sjónarhorn. Þegar fólk er með ólíkan bakgrunn þá hefur það annað til málana að leggja og það er, ég er svo maður sletti öllítið, það er svona win-win fyrir alla. Teimin verða, er ekki meiri sköpunarkraftur þegar það koma ólík sjónarhorn að borðinu. Þannig að það er okkur mikið hagsmunamál að auka fjölbreytileika í okkur hóp. Jafnrétti stefnan okkar, núna er rosa mikill texti á glærunni en ég ætla nú að stikla á stóru aðeins að draga úr það sem skiptir máli. Það er það, jafnrétti stefnan okkar er svona skuldbinding það að vera í stöðugum umbótum.
Við erum ekkert komin á þeim, þann stað sem við viljum vera, við viljum gera betur og jafnréttisstefnan okkar styður við það. Og við viljum að fólk njóti jafns réttar á vinnustaðnum okkar og við vinnum markvist að því, setjum það fram í stefnun okkar að auka fjölbreytileika. Og við höfum undanfarið lagt mikla áherslu á að jafna hlutfall kynja. Það er okkur mikið hagsmunamál. En það var nýverið sem að við víkkuðum út í jafnréttisstefnuna því að við sáum það dugir ekkert að stoppa þar. Það er ekkert nógu fjölbreytileiki að hafa kynin. Það skiptir máli að skoða þetta í víðari samhengi. Kynferði, aldur, kynhneigð, trúabrögð, skoðanir, þjóðerni og alls konar þættir sem skipta máli fyrir okkur til okkar vinnustaðar verður eins góður og hann getur verið. Við setjum fram framkvæmda áætlun sem að byggir á þessari jafnréttisstefnu. Það sem að jafnréttisnefndin okkar er bara með verkefni sem að styður við þessa stefnu. Og þar eru verkefni sem að snúa gagngert að því að auka þennan fjölbreytileika. Og það er bæði innan fyrirtækisins, innan sérhvers sviðs í hópum. Og þetta er vegferð. Við erum alls ekki komin á endastöð en við vitum og trúum því að þetta er líkill að því að ná árangri. Já, ég fór aðeins undan sjálfur mér hérna. Hérna er sem sagt upplýsingar um þessa framkvæmda áætlun sem er unnin á grundvelli jafnréttisstefnunar og hún miðar að því að allir einstaklingar fái notið réttinda sinna innan vinnustaðarins án mismunar á grundvelli ýmsa þátta eins og í mannréttindarákvæði stjórnarskrárinnar. Við búum á góðum grunni. Veiturnar gömlu, þær lögðu sig fram að bjóða upp á tækifæri fyrir starfsfólk með skerta starfsgetu. Þar voru alls konar verkefni í gangi og við höfum tekið þátt í þeim nokkrum gegnum tíðina. Við höfum unnið með vinnumálastofnun, við höfum unnið með félagsþjónustinni og fleiri aðilum og höfum alltaf verið ánægð með það samstarf. Við trúum því að þetta skiptir máli fyrir okkur og skiptir máli fyrir þá aðila sem fá þarna tækifæri. Mér langar aðeins að ræða líka bæða ávinningin og áskoranir sem fylgja svona samstarfi. Það var sem sagt nýverið til, já, ég ætla að taka fram sem sagt að þessi verkefni sem voru já, ekki í gamla daga en voru fyrir nokkrum árum síðan. Það hefur síðan fækkað í þeim hóp starfsfólks, það bara hækkandi aldur og fólk fyrir á eftirlaun. Þannig að það fækkaði í þessum hóp starfsmanna hjá okkur og fyrir tveimur árum síðan þá fórum við aftur af stað í að leita að tækifærum, höfum bætt við tveimur til þremur starfsmönnum hjá okkur á ári síðan þá. Og nýverið var tekin svo ákvörðun í framkvæmdastjórn að fjölga starfsfólki með skerta starfsgetu. Það kom svona smá sveifla í fjölda hjá okkur. Og þessu fylgja bæði tækifæri og áskoranir eins og ég sagði. Tækifærin eru þau að það er bara þannig að þetta auðgar vinnustaðin. Bæði koma ólík sjónahot saman sem að leiðir bara að betri niðurstöðu og maður fær aðra sýn á hlutina. Þetta hefur líka ákveð félagslegt gildi á vinnustanum, einhver starfsanægi allra sem koma og þetta er hérna bara gefandi. Áskoranirnar eru hins vegar þær að þarf stuðning við stjórnendur sem að sumir hverjir eru að koma svolítið nýjir inn í svona samstarf, hafa ekkit endilega bakgrunn eða reynslu til að fá inn ólíka einstaklinga. Og það er svona, já, ég held að lykillinn að því að verkefni takist vel er að stuðningur sé til staðar. Hvort það sé einhver innan hús sem að hefur hæfnina á því að veita stjórnendum og starfsfólki
þennan stuðning eða hvort að sé við það, þá aðalega sem við erum í samstarfi við. Það skiptir máli að ræða hlutina á mannamáli og komast að vera með sameiginleg markmið. Veist, til hvers erum við að þessu og hvað þurfum við að gera. Og það er bara í hverju hérna tilfelli fyrir sig, það er bara eins og ólíkt og einstaklingar eru margir hvað þarf að gera. En það er ekki óyfirstíganlegt, en það er rosa mikilvægt að huga að því að þetta er ekki bara að finna einhverjum tækifæri, það þarf að veita stuðning bara og taka reglulega stöðuna. Það þarf svolítið líka að skora á sjálfan sig, þarf að hafa hugrekki til að hugsa út fyrir kassan, bæði fyrir stjórnendurna sem þurfa að hugsa verkefnin upp á nýtt eða þurfa að hugsa einhvern verkferil upp á nýtt. En það er líka ofsalega holt í raun og veru að vera ekki bara fastmótaðar í því hvernig við höfum alltaf gert hlutina. Þannig að já, til að draga saman, þetta er... Ég bara hvet öll fyrirtæki til að skoða þetta hjá sér. Þetta er ávinningur að því að huga, að því að hafa alls konar verkefni fyrir alls konar fólk. En ég dreg ekki undan því að þetta er ekki eitthvað sem maður gerir án þess að velta fyrir sér hvernig best verður að málum staðið. Og þar skiptir samtalið og stuðningur ólíkra aðila mjög miklu máli. Ég hefði ekki lengra í bili, þakka kærlega fyrir mig og hlakka til að taka þátt í panel eftir. Takk.